إن الصلاة على النبي وسيلة فيها النجاة لكل عبد مسلم. Fa annabi maxa sallini kisiye ɲande, Cheikh. إن الصلاة على النبي وسيلة فيها النجاة لكل عبد مسلم. صلوا على القمر المنير فإنه نور تبدى في الغمام المظلم. Sere bangala hinoronga. Salli annabi kamma de, Cheikh. صلوا على القمر المنير فإنه نور تبدى في الغمام المظلم. إن الصلاة على النبي وآله فيها الذنوب تهدم تهديما. إن مر ذكر المصطفى في مجلس، إن مر ذكر المصطفى في مجلس صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على خير الأنام وسلموا. إن الصلاة على الحبيب دواء. Saharen po xore, annabi maxa salle. Saharen po xore xore ɲani. A wa ɲana sabunga, an na noron kita. A wa ɲana sabunga, an junubunun na burxe a tandanga kammo. إن الصلاة على النبي وسيلة فيها النجاة لكل عبد مسلم. A ti, إن الصلاة على النبي وسيلة. A ti nan jalli annabi kamma, annabi maxa salle na dabari annabi kamma, a ti وسيلة, a ti tintondi fo ɲeni. Wasila ngani kebe kenne hube golli sire be an ga dabarni kudo a nan tintondi an kamanga. Awa sere be gana sallini annabi kamma, a wa n tintondini Allahu subhanahu wa ta'ala ya, a wa n tintondini Allah farenga sallallahu alayhi wa sallam. Jan xora fam nanti annabi maxa salle, a na fam po xore ɲeni, annabi maxa salle, façon ta xum po xore ɲeni, annabi maxa salle nga bondi xo fare ɲimme gara ko moxo kebe ya juman ŋuron kota, a do juman kiye faren do ɲamari alayhi salatu wassalam, nanti wona annabi maxa salle nga bondi i kamma kenga. Awa sere be gana ɲa nga annabi maxa salle ɲa dabarni, a wa n tintondini Allahu subhanahu wa ta'ala ya, fi hillandi tana be gara battenga. فيها النجاة لكل عبد مسلم. A ti sere su gani muslimin ɲani. An da famu de, a wa ɲana an dangani kisiye, a wa n tangana, a wa n kisini, gilla xaburan fitnanunga, laxara kotan xotonunga, laxara kotan problemununga, an ke ngani annabi maxa salle gume ɲeni, an ga sallini annabi maxa annabi kamma haqqati su, a ta wa ɲana sabunga nan kisi silame ɲendi mu ammarati فيها النجاة, kisiye ɲeni لكل عبد, kome muslime su dangani. Sere su gani silame ɲeni, annabi maxa sallenga, a wa n kisini yawmal qiyama, alqiyaman kotanga, kafirin gana salli annabi kamma. A salla kamma xafu, silame maxa salle, sere be gana salli annabi kamma ngani silame, ken ɲana fona fananga, a na silame ɲana fana. Anta kafirina fanande, Cheikh. Donc, sere be gana salli annabi kamma, a wa n tintondini Allahu subhanahu wa ta'ala ya. A wa ɲana sabun po xorenga xadi axinu, a na ɲandanga kisiyenga, laxara kotanga de. إن الصلاة على النبي وسيلة فيها النجاة لكل عبد مسلم. صلوا على القمر المنير فإنه، an da yere mugu ba, a ti صلوا, xa nan jalli على القمر المنير, xasu norondanan kamma. An da fam نور keni noron ɲeni. I gana tan dangan المنير no hube ge ɲana, hube ga norondini. Allah faren xiye kata ummotonu ku, noron jabu ɲeni, a norondini, a na killen potolongon den koyanga, a na kille, killi, killi, maɲante killi binne, a na nun xa koyanga, a ɲa norondananga, ma maɲa norondananga, a ɲa norondananga de, Cheikh. A ti فإنه, a tanda warde, نور kenni noro ɲen تبدى ga bange, في الغمام المظلم, tabulli bitanten noxonga. Tabulle ngana rage nan bite moxo moxo, xaso ngana bugu tabullen noxonga. Na silmana non cu Qur'andina de, kunati Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, noro ɲeni, a ɲana sabu ɲeni, a ga norondini. An da fam de, Cheikh, sere be gana faren killen batu, manga tan noron ngari de, an ga salli annabi kamma. Mangara noron kita, mangara noron ŋari, kuna salli annabi kamma de, Cheikh. صلوا على القمر المنير فإنه نور تبدى في الغمام المظلم. إن الصلاة على النبي وآله فيها